hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, seryosong pagpaplano para sa sistema kan pagklase kan mga estudyante dapat gibuhon susug sa sarong konsehal kang Naga. Mga departamento sa lokal na gobyerno kang Naga nagpupuon ng magrepaso kang sa edang annual investment plan. Camarines Sur Police Provincial Office nagkondusir ng feeding activity sa Missionaries of the Poor. Naga College Foundation College of Health Sciences may bagong pasilidad gamit ang Artificial Intelligence. Diyos marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapagatud Bareta. Mientras na nagrarani na ang pagtapos kan school year 2023 to 2024, apektado man na ang pagklase kan mga estudyante kan pabago-bagong sistema sa pagklase huli kan kamugtakan kan panahon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kang sobrang init kang panahon, suspendido ang face-to-face class. Asin kung sobra man ng uran, suspendido man giraray ang pagklase. Ginibuhan man paagi na bago ng enrollment, asin burukasan kang klase. Ginibo August, asin ngunyan planong ibalik sa bulan kan Hunyo. Alagad para kay City Councilor Lito del Rosario ang pagpaplano bako lang basta nakasarig sa kamugtakan kang panahon imbes sa kakayahan kang publiko na tubangon ang sitwasyon anuman ang kamugtakan kan panahon. Dapat po ang pagplano kani dahil na sa time sa weather. It should be factored in na kumbaga sa yaw na ang issue kang climate change. Dapat mag-adjust na po kita dyan sa bagay na yan. Dahil na po kita tagaro pirmi kita nakikilagan, garo pirmi kitang knee-jerk reaction. Mainiton, masuspindi. Mauranon, masuspindi. Dapat po mag-adjust na kita dyan. Sa Naga, ang mga disenyo kang eskwelahan nakasusog na subuot sa magiging kamugtakan kang panahon kung mainit, asin man, kung mauran. Ang mga ginigibong mga classrooms kunyan igdi sa Naga, mga 2-story pasakat. Tangarig pong abuton man ng extreme weather condition, for example, grabe ang baha. Igwa po ning makukayan sa at the same time magagamit sa as mga evacuation center. So na-maximize na po ang mga school buildings na vertical approaches na po ang ginigibig sa Naga. Pangadua, may mga proper na ventilation and mga buildings na because yun na po ni si mga bagong engineering mga design na nakapactor in si weather conditions na napigihiling pagabot kang panahon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-anunsyo man kan opisina ni Principal Jojo Alferez kan Camarines Sur National High School na mayo ngunya na aldawnin face-to-face classes sa nasabing eskwelahan. Inita apektado ang parte kan Barangay Peña Francia asin Barangay Liboton kan power interruption kan Casureco 2. Sa nakalihis na pirang aldaw, naging halangkaw man ang heat index sa Barangay Liboton, Syudad ni Naga. Padagos sa mga bareta, yaon nangunyan sa paghaman kan sa indang annual investment plan an manlain-lain na departamento kan lokal na gobyerno kan Naga bilang preparasyon sa gigibuhon na budget preparation sa masunod na taon. Sa paliwanag ni City Administrator Elmer Baldemoro, kaipuhan subuot maaraman kung nasunod si mga plano na pinaghaman kan nakalihis na taon para madeterminar kung kaipuhan dagdagan pa o bawasan ang pondo kan sarong department sa LGU Naga. Ongoing po mo yan itong pagaman kang annual investment plan for 2025. Ginigibo po yan either digdi sa CMO conference room or duman sa JMR museum, itong amphitheater duman. So sa ngunyan naka-schedule duman. Kasugma po naka-schedule si mga opisina kang City Treasurer's Office, City Accounting Office, City Budget Office, and ganyan po si iba naman mga opisina. Ini po in preparation po yan sa paghaman kang 2025 annual budget na dapat mainod si annual investment program kay mga kanya-kanyang opisina. Mientras tanto,
Nagkapirang opisina na kan lokal na gobyerno Naga ang nakapagbugtak nin hydration station o mga water dispenser para may makuahan nin tubig inumon ang mga nagpapasiring sa City Hall. Apwera kan Mayor's Office. May hydration center naman sa Public Safety Office as in City Treasurer's Office. Sa iba pang bareta, huli kan padagos na pagnipis kan reserbang kuryente hali sa manlain-lain na planta. Tulong aldaw naman na ibugtak sa yellow as in red alert status ang Luzon grid. Ang sitwasyon man na ini ang padagos na pinagbabantayan kan Kasureko 2 bilang pag-andam sa posibleng manual load dropping na ipasunod na maaapektaran ang mga miyembros konsumidores nin kuryente. Sa pagbabalikan news break, lokal na gobyerno Naga may balay silangan na. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa aga maghaharampangan ang mga opisyalis kan Metro Naga Water District, National Irrigation Administration asin si Alkalde Nelson Legacion kan lokal na gobyerno kan Naga. Ini para maghamanin solusyon sa problema sa tubig inumon kan syudad. Susug ki City Administrator Elmer Baldemoro, ang gabus na paagi para makatabang ang lokal na gobyerno sa problema sa tubig inumon, ang padagos nagigibuhon kan syudad. So ang satuyang alkalde po and the city government of Naga nag-i-intervene lang to trace out kung itong mga naging problema and pigimbitaran dagos ang NIA para baka sinda makapag-contribute man so for a possible solution. So mahiling ta sa aga kung ano itong pwedeng mapag-urulayan. Sa police report, padagos na pinapabantayan kan Camarines Sur Police Provincial Office sa paagi kan sa indang tourist police na bantayan ang mga ekskursyonista na padagos nagruruso sa manlain-lain na karigusan sa probinsya. Susug ki Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur PNP, dakol ang mga beaches sa probinsya ang pinagbibisita huli kan pagiging magayon kan mga ini. Continuous po yung ating paalala through our Provincial Director, Police Colonel Julio Cesar Domingo, na bantayan yung ating mga beach goers, particularly sa marami po yung mga beaches natin dito sa Camarines Sur na dinadayo po kasi magaganda po talaga yung beaches natin. Sa iba pang police report, ginibo kasuudmaan blessing as in inauguration kan Balay Silangan na yaon sa Barangay Carolina sa siyudad ni Naga. Na inatendera ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kan Naga City Police Office. Kaibahan ang nagkaperang opisyal kan Naga City PNP. Ang Balay Silangan sarong lakdang kan mga ahensya kan gobyerno as in pribadong sektor para itulod ang programa na suportahan ang mga personang gusto nang magbago sa impluwensya kan iligal na droga. Padagos sa mga bareta, 130 na benepisyaran kan ginibong feeding program sa Missionaries of the Poor kan Camarines Sur Police Provincial Office na pinamamayuhan ni Police Colonel Julio Cesar Domingo. Katuwang man ang grupo kan CSPPO Press Corps. Sigun ki Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur PPO, haloy na nindang ginigibo ang siring na aktibidad nin pagpaabot tabang. Nag-start po ito nung birthday na ating Provincial Director, Police Colonel Julio Cesar M. Domingo, para po makapagbigay ng kasiyahan sa mga, particularly yung mga nangangailangan nating kababayan. And continuous yung gustong mangyari ng ating Provincial Director na from time to time makapagbisita rin po dito. Para nga po makapagbigay ng kahit konting kasiyahan sa ating mga kababayan po. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation College of Health Sciences may bagong pasilidad na makakatabang na maray sa mga estudyante. Ini nagagamit na nin artificial intelligence. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Mary Franz Lanuzo. Good morning, Alex. Good morning. Saro ka man sa mangalas asin mapapabilib kung mahihiling mo ang sarong manikin na kayang magtaram, magdangog asin magsabi kung ano ang sayang namamatean. I'm here because of a severe headache. Iyan si Alex, bako sa ng ordinaryong mannequin kundi sarong artificial intelligence. Maugmang pinagbisto kan NCF College of Health and Sciences ang sa indang bagong equipment hale asin ginibo sa US. Sarong mannequin na may artificial intelligence features na makakatabang sa faculty asin mga students pag makondusir nin manlain-lain na assessment. Nanginotan man sa training asin simulation si Professor Jordan Brosas na nagheras kung papaano ang proseso asin mga dapat gibuhon. Ang Naga College Foundation man subuot ang pinakaenot na nagkaigwang arog kaining equipment. And I'm very proud to say, not just in Bicol, but in the whole of the Philippines, this is the first College of Nursing to acquire this type of equipment. This equipment is a very nice tool, a very advanced tool to train our healthcare professionals
for them to be globally competitive individuals. One at a time. Ini man ang dapat tandaan kan mga magamit kay Alex. Mantang ini sarong AI, kinakaipuhan man kay ini nindikit na minuto para magproseso. Dakulang tabang asin eksperyensya man ang hatod kay ini sa CHS department. This is a wide jump, not just a jump, but it's a wide jump into the future. Naga College Foundation, having purchased this kind of technology, is very advantageous to its core and its vision to leap into the future. Since this technology and this Alex can simulate real life and real case scenario of any patients that we can imagine. Thus, the students can be given the opportunity to communicate, to see, to touch, to administer any treatments, to give medical interventions, nursing interventions without wasting resources, time, and of course, without harming any patients at all. Para man kay Dean Stanley D, dakol ang kahalagahan kay ini mantang nagagamit ng maray ang digitalization as in AI. Artificial intelligence is seen as a key driver for the leap into the future due to its transformative potential across various aspects of society and industry. I would say number one is the technological advancement. Number two will be economic growth and competitiveness. And of course, new opportunities, especially for our students. And of course, societal impact. We have the workforce transformation and ethical and societal social implications. And of course, we have the global collaboration. So since this is the first in Bicol region in all the institutions, we are very lucky that our president has both this artificial intelligence. So this will be a big benefit for our student and faculty. Tunay man talagang leap into the future ang Naga College Foundation. Saro sa nagpapatunay igdi ang College of Health and Sciences na handang mag-atubang sa mga posibilidad asin pagbabago. Arog kan paggamit kan AI equipment na ini para sa dagdag kaaraman asin bagong eksperyensya. Para sa One Media TV48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Asin yan ang mga baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook page. Asin i-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.